Sebelum nonton video ini jangan lupa di subrek ya. Timbang subrek masa ilok kagak pada mau. Waduh, ini kampung apa ya? Sepi banget ini. Walah, ini kampung opo yo? Ora ono manungso. Nang kono kali ada orang. Jadi gimana nih, Jol? Tahu ah, gue juga puyeng. Lu lagi ngarang ceritanya kebangetan sih. Gue juga kagak kepikiran kalau bakal kayak gini. Coba dah lu pikirin. Lah emang bener. Kemarin si Markona pulang kampung sama bapaknya. Oh no. Cuman gue pikir-pikir kalau si Deglek gila lucu kali ya. Kuman emang si Deglek emang gila kan. Permisi, Dek. Oh iya, ada apa, Pak? Sampean ada yang kenal Deglek ora? Iya, kenal. Emang ada apa ya, Pak? Saya ada perlu sama Deglek. Emang bapak siapa ya? Saya bapak Nek Markona. Terus lu, bapaknya Markona tuh. Iya. Iya Pak. Iya, Pak. Degleknya kagak ada Pak. Dia kebetulan kagak nongkrong di mari. Iya Pak. Emang ada apa ya Pak sama Deglek? Tolong sampein, saya nggak sudi anak saya dipacarin sama Deglek. Oh no. Baik dah Pak. Kalau begitu ntar saya sampein ya Pak. Ya udah Dek. Nanti tolong sampein. Terima kasih banyak. Iya Pak, iya Pak. Jangan lupa oh, disampein. Yuk. Iya Pak. Iya Pak, ya. Iya baik Pak. Lu yang ngajarin juga lu. Ah, pusing gua. Lawan si Deglek ngapa ya? Tawa-tawa baik kayak orang gila. Aduh, Markona, Markona. Abang makin sayang sama Markona. Pokoknya cinta kita nggak ada yang misahin Markona. I love you. Ya Allah, jadi mikinan stres nih bocah ya. Wah, gua kudu laporan sama si penyalon Sepanjol nih. What? Siapa tuh? Wih lu, kayaknya ada yang ngambil Markona nih. Gua harus hati-hati. Buta kali mata lu ya. Lu di situ. Musuh lu. Ya Allah, ngapa jadi begini ya? Aduh. Astagfirullah. Aduh. Apaan sih lu, Bang? Bentar. Ujub deh. Heh, lu ngapa? Kesambet lu. Buset deh. Aduh, capek banget. Lah, lu ngapain? Di situ. Lah. Yaudah, lu tenangin dulu. Deglek. Iya, ngapa si Deglek? Si Deglek. Lah ngapa? Kayaknya dia udah benar-benar stres dia. Oh iya lu, serius lu, Gong? Jadi gini ceritanya. Gue tadi kepapakan di sana sama Deglek. Dia tawa baik sendirian. Mana sambil telanjang lagi kaos kutang doang dia. Duh, aduh. Buset dah. Kenapa jadi parah amat ini ya? Emang juga begitu. Si Penjol kemana Penjol? Udah tahu ini meret kemana ya? Aduh kagak, ini si Deglek. Dia kata begitu, kita kudu urusin. Iya sih, benar. Dia teman kita juga kan. Itu tuh. Woi. Nah itu Penjol tuh. Woi, ngapain lu? Coba Gol, ceritain Gol, apa nih? Lu tau kagak Jol? Kagak. Tadi dulu ngapa? Gua belum mangap. Jadi gini Jol, gua tadi ketemu si Penjol. Si Penjol lagi, si Bagol itu gua. Ya, lu bocah. Si Deglek maksud gua. Ya, ngapain Deglek? Gua tadi kepapagan sama si Deglek. Nah tuh bocah udah ketawa sendirian baik. Buset deh. Udah mana pakai kaos kutang doang lagi. Ya Allah, kesian amat. Bener-bener itu bocah. Jadi kan jadi bikinan stres itu bocah. Iya ya, bener-bener stres. Gua katanya stres jadi gila itu bocah. Jadi gimana, Jo? Jadi begini. Kalau gue pikir-pikir mah itu si Deglek blow on kata gue mah. Lah si Markona bocah buluk begitu, mana kegedek dulu lagi. Lu jangan begitu, Jul, Jol. Lah, Ntar lu bener-bener ketelak, demen beneran, bagaimana lu? Kagak bakal mungkin gue demen sama dia. Iya, Jul. Iya. Amit-amit gua pacaran sama bocah kekedikan sama bebiakan mulu. Tuh. Ayo lu. Bukan gitu, Jul. Akur. Lah, lu ngapa lu? Lah gua mah akur aja, Jol. Buset. Gua pikir-pikir si Deglek kesianan juga ya. Ah, lu mikirin dia mulu. Lah guanya kapan? Lah apaan kan lu udah gila duluan daripada dia. Emang juga. Ah, emang juga lu emang udah gila. Lah, iya. Kadang-kadang juga lu. Gua watesan lu bacain surat di warung lu, gua kagak pernah inian ketemu lagi sampai sekarang sama si Deglek. Lah sama, gua juga gak pernah ketemu sama si Deglek. Jangan-jangan masih bagol nih, takut-takutin kita. Bisa jadi tuh. Lagi si Bagol kemana nih? Kudu diintegrasi nih bocah. Lah terus bocahnya kemana? Tahu. Lah lu emang gak ketemu? Lah kan lu saudaranya. Gigi lu. Siapa itu? Apaan sih? Itu siapa tadi yang neo-neo? Mana? Apaan sih? Orang agak ada juga. Ada tadi. Wah. Nina, Nina. Deglek lu ngapa Deglek? Ya Allah. Sini Deglek. Nina, sini Deglek. Ya ada apa? Si Deglek. Lu ngapa? Lu ngapa? Buset. Kalau dibilanginnya ya, lu ngapa? Yaudah, Jo. Kita ke tempat biasa aja, Jo. Ayo benar-benar. Lu, ayo. Berdua ada apaan sih? Ayo. Ayo.